Evet arkadaşlar, bugün size öksürük için gerekli olan bir kürümüzü anlatacağım. Çok tesirli. Ben de evde çocuklarım için kullanıyorum. Yarım bardak pekmez, bu üzümlü olabilir. Dut pekmezi de olabilir. Yarım limon, yarım çay bardağı da ılık su. Öncelikle limonumuzu pekmezimizin üzerine sıkıyoruz. Çekirdeğini alıyoruz. Evet. Aynı zamanda çok güzel kan da yapıyor kürümüz. İyice sıktıktan sonra limonumuzu yerine alıyoruz. Ilık suyumuzu ekliyoruz. Sonra karıştırıyoruz.